Куратпӑр, эрне вӗҫленсе пырать, эппин иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Темиҫе кун ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑни ҫӗр ҫыннине хӑратса илчӗ паллах. Халӗ уярлатрӗ, эппин тӳрех темиҫе ӗҫ тумалла. Республикӑри хуҫалӑхсенче выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ, утӑ кӗртеҫҫӗ, сенаж хываҫҫӗ, ҫилос тӑваҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтрах акса лартнӑ тухӑҫа та пухса ӗлкӗрмелле. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 100 000 ытла гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 40 000 яхӑн гектар майлӑ ытларах ӗҫленӗ. Кӑҫал тухӑҫ та савӑнтарать, гектартан вӑтамран 34 центнер ытла тухса пырать. Ҫӗрпӳ тата Красноармейски районӗсенче кӑтарту тата та пысӑкрах, 40 центнер ытла. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 8 районта ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Ку ӗҫ пӗлтӗрхинчен кая юлса пырать-ха. Хальлӗхе 59 ытла гектар ҫинче 1300 тонна ытла иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илнӗ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ иртнӗ ҫултинчен пӗчӗкрех. Ҫав вӑхӑтрах кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе 68 000 ытла гектар ӗҫе кӗртнӗ. Ку палӑртни 65% шутланать. Вӑрмарсемпе Канашсем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳсемпе Елчӗксем тата Ҫӗмӗрлесем плана 80% ытла тултарнӑ. Вунӑ районта кӗрхисене акма пуҫланӑ та 1900 ытла гектар ҫинче ыраш тата тулӑ вӑй илме пуҫланӑ. Ял хуҫалӑхне аталантарасси, ҫур ҫулхи кӑтартусем ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртмелли программӑсемпе тухӑҫлӑ усӑ курасси. Ҫак тата ытти ыйтусене ял хуҫалӑх министерствин коллегийӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑл Канаш тӑрӑхӗнче иртрӗ. Ҫул ҫӳреве Маргарита Мельникова та пулчӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӑрҫа йышши культурӑсем туса илесси самай ӳснӗ. Ҫӗрулми тата пахча ҫимӗҫ пухасси вара хальлӗхе уксахлать. Тӗш-тырӑ тухӑҫӗ кӑҫал савӑнтарать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан тупӑш шайӗ 30% ытларах. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, сӗт-ҫу ҫӑмарта туса илесси ӳсет. Анчах та аш-какай тупӑшӗ чакни палӑрать. Кӑтартусене выльӑх чирӗсем алхасни витӗм кӳрет иккен. Ҫапах та ку вӑл тӳрре тухма тӑрӑшмалли сӑлтав мар. Кӑтартусене лайӑхлатма ӑнтӑлмалла, терӗ Сергей Геннадьевич. Ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ программӑсене те тимлӗхсӗр хӑвармалла мар, палӑртрӗҫ ларура. Кирлӗ хутсене тӗрӗс йӗркелени патшалӑх программисене хутшӑнса юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама ҫӗршыв хыснинчен укҫа илме май парӗ. Проектпа смета докуменчӗсем тутарма укҫа сахал мар кирлӗ. Муниципалитетсен ку ыйтӑва йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ял тӑрӑхӗсене пулӑшма республика бюджетӗнчен хушма 75 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫак укҫапа ял салара тӗпрен юсама палӑртнӑ ҫуртсен проекчӗсене тата смета докуменчӗсене хатӗрлеме усӑ курӗҫ. Ҫитес ҫулсенче тӗпрен юсамалли объектсен шутне те чылай ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Паха та экологи тӗлӗшпе таса аш-какай, сывлӑхшӑн усӑллӑ сӗт-ҫу, пахча ҫимӗҫрен хатӗрленӗ тӗрлӗ соус тата ытти те. Ҫакна пӗтӗмпех тӑван тӑрӑхрах туса кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак эрнере ял хуҫалӑх продукцине тирпейлекен темиҫе пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кунта кӑҫал 11 000 тонна сысна ашӗ туса илмелле. 11 000 тонна. Ҫулталӑкӗпе. Ҫулталӑкӗпе. Патӑрьелӗнче пирӗн 3000, 3500 туса илмелле вообще. Сӑмах «Авангард» предприятин Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ филиалӗ пирки. Ҫӗрпӳ беконӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑракан, ҫулсерен аталанакан предприятисенчен пӗри. Кунта туса кӑларакан паха аш-какая тӗрлӗ регионти лавкка сентрисем ҫинче те асӑрхама пулать. Пирӗн предприятинче сакӑр вунӑ пине яхӑн сысна. Вӑл шутра 35, 37 пин таран ҫакӑнта усратпӑр. Мӗншӗн кала 35, 37, мӗншӗн тесен мӗн чухлӗ ҫурлаҫҫӗ, кайран вӗсене ӳстере пӗр сутатпӑр. Хӑш-пӗр чухне ытларах сутсан чакма пултарать, сахалтарах сутсан вӑл пысӑкланма пултарать. Кунта ӗнтӗ эпир вӗсене ҫакӑнта ҫак свинокомплекса илсе килетпӗр. Ҫирӗм, ҫирӗм пӗр кунра ултӑ килограмма яхӑн вӗсем. Тепӗр 130 кунтан вӗсем ҫитеҫҫӗ 20 килограмма та, ун хыҫҫӑн эпир вӗсене туянакансене, ӗнтӗ тӗрлӗрен предпринимательсене, мясокомбинатсене сутатпӑр. Кун пек кӗске вӑхӑтра пысӑк ӳсӗм илес тесен выльӑха усӑллӑ, витаминсемпе пуян апат ҫитермелле. Ҫак тӗллевпе предприяти хамӑр тӑрӑхри уй-хирсенче урпа, тулӑ, пӑрҫа, куккурус, соя культурисене акса ӳстерет. 11 000 яхӑн гектар ҫинче вӑй хурать предприяти. Кӑҫал 40 000 тонна яхӑн тӗш-тырӑ пухса илес тӗллевлӗ вӗсем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе курнӑ тепӗр предприяти Девилей Европа организацийӗн Канаш хулинчи филиалӗ. Кунта горчица, кетчуп тата ытти соус таврашӗ туса кӑлараҫҫӗ. Паян кунта ҫӑраллӑ ҫын вӑй хурать. Ҫулталӑкне 80 миллиона яхӑн савӑта соус тултарса тӗрлӗ кафесене тивӗҫтереҫҫӗ, лавккасене ӑсатаҫҫӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче вара сӗт-ҫу юр-варӗпе тимлеҫҫӗ. Гульнара Хайретдинова фермер хуҫалӑхӗнче кун каҫа 300 тонна яхӑн сӗтрен тӗрлӗ ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫлеме питӗ килӗшет, ӗҫлеме лайӑх кунта. Зарплатӑна яланах вӑхӑтра параҫҫӗ, начальникӗсем питӗ лайӑх, ӗҫлеме питӗ лайӑх. Предприятие. Предприяти тавара вырӑнти пӗчӗк лавккасенче сутнипе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Пысӑк лавккасен сентрисем ҫине те хӑйсен юр-варне илсе ҫитерес тӗллевлӗ. Паянхи ӗҫлӗ ҫӳрев вӑхӑтӗнче ҫитсе курнӑ предприятисем технологи енчен те, экологи енчен те питӗ паха ӗҫлесе пыракан предприятисем. Вӗсем тӗрлӗ шайра ӗҫлекен предприятисем, пысӑккисем те пур, вӑтаммисем те, пӗчӗккисем те пур. Ҫавӑнпа та калас пулать, ҫакӑ лайӑх япала пирӗн Чӑваш Республики экономики валли, уйрӑмах ял хуҫалӑх отраслӗ валли. Пирӗн тӗп тӗллев ҫак ял хуҫалӑх отраслӗнче мӗн ҫитӗнтернине Чӑваш Республикинче тӗрлӗ енлӗ ӗҫлесе тӗрлӗ енлӗ продукци туса малалла тӗрлӗ енлӗ рынока ҫитересси. Кӗҫнерникун усламҫӑсен ирӗкӗсене хӳтӗлессипе, республикӑна ҫӗнӗ инвестицисем илӗртессипе тата предпринимательсен ӗҫ-хӗлне аталантарма меллӗ майсем туса парассипе ӗҫлекен канашӑн пӗрремӗш ларӑвӗ пулчӗ. Унта канаш ӗҫ-хӗлне малашне мӗнле йӗркелессине тата услама налук енчен мӗнле ҫӑмӑллӑхсем кирлине сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре ятарлӑ налук йӗркине пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Сӑмах предпринимательсем тӳлекен пӗрлехи налук пирки пырать. Усламҫӑсене тӗрев парас тӗллевпе республикӑри куланай пирки калакан саккунсене улӑштарма палӑртаҫҫӗ. Сӑмахран, тин ӗҫлеме пуҫлакансене паракан налук каникулне 2024-мӗш ҫулчченех тӑсма шутлаҫҫӗ. Йӑлари пулӑшусемпе, халӑх аталанӑвӗпе ӗҫлекен усламҫӑсен куланай виҫине чакарма майсем шырамалла. Кӑшӑллӑ вируса пула шар курнӑ предприятисен ҫӑмӑллӑхсене те ҫитес ҫула та тӑсмаллине каларӗҫ. Усламҫӑсене хавхалантарас тесе хушма пулӑшусем те пӑхса хӑварнӑ. Сӑмахран, хатӗр-хӗтӗр туяннӑ тӑкаксене саплаштарасси, объектсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттересси тата субсиди парасси. Горький чукун ҫулӗ иртекен регионсем Раҫҫей чукун ҫулӗ пӗрлешӳпе кашни 5 ҫулта килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Хутшӑнусен йӗркине ҫирӗплетекен черетлӗ килӗшӗве ҫак кунсенче алӑ пусрӗҫ. Ӗҫлӗ хутӑн пӗлтерӗшӗ пирки Алина Сусметова каласа кӑтартать. Республика аталанса пынӑ май суту-илӳ калӑпӑшӗ те ӳсет. Чӑваш Енре туса илекен продукцие сутма регион тулашӗнче ҫӗнӗ лапамсем уҫма палӑртаҫҫӗ. Тавара кирлӗ вырӑна ҫитернӗ чухне чукун ҫул транспорчӗпе те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Республика ертӳҫи Раҫҫей чукун ҫул пӗрлешӗвӗн филиалӗн Горький чукун ҫул ертӳҫине Анатолий Лесуна Раҫҫей чукун ҫул тытӑмне паха таварпа тивӗҫтересси пирки те каларӗ. Ҫакӑ пирӗн тӑрӑхра вӑтам тата пӗчӗк услама аталантарма та май памалла. Чӑваш Ен Раҫҫей чукун ҫулӗпе тахҫанах килӗштерсе ӗҫлет. Республикӑри предприятисем ун валли иртнӗ ҫулсенче 2 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Ҫавна май тата 5 ҫуллӑх килӗшӗве алӑ пусассипе нимӗнле чӑрмав та пулмарӗ. Раҫҫей чукун ҫулӗ пӗрлешӳ Чӑваш Республикинче вырнаҫнӑ чукун ҫулсене йӗркене кӗртме тата пӑхса тӑма пӗлтӗр 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал тата юсав валли 1 миллиард тенкӗ килмелле. Тӗлпулура Мускав, Хусан, Екатеринбург пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул магистральне проектласси тата тӑвасси пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре иртнӗ ҫулсенче 60 ҫухрӑм ытла магистральлӗ газ пӑрӑхӗ хывнӑ. Ҫакӑ 23 пин ытла ҫурта кӑвак ҫулӑм ҫитерме май панӑ. Республикӑри ялсемпе хуласене газпа тивӗҫтересси халӗ 93%-па танлашать. Ҫакӑ пысӑк кӑтарту. Раҫҫейри ытти регионӑн чӑвашсенчен тӗслӗх илмелли пурах. Ҫакна «Газпром» пӗрлешӳ ертӳҫи Алексей Миллер Чӑваш Республикипе ҫитес 5 ҫулта та пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ май каларӗ. Иртнӗ 5 ҫулта «Газпром» пӗрлешӳ республикӑра 1 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх ӗҫ пурнӑҫланӑ. Кӑҫал ҫеҫ Йӑлӑма кӑвак ҫулӑм ҫитерме тата Улатӑр тӑрӑхӗнче газ пӑрӑхӗсем тума 229 миллион тенкӗ панӑ. Ҫитес 5 ҫулта газпа тивӗҫтерес ӗҫ-пуҫ валли тата 332 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑ 155 ҫухрӑм пӑрӑх хума тата ултӑ промышленность предприятине кӑвак ҫулӑм ҫитерме май парӗ. Ҫак килӗшӗве алӑ пуснӑ хыҫҫӑн 2025-мӗш ҫул тӗлне Чӑваш Енри газификаци ыйтӑвӗ 100%-пех пурнӑҫланмалла. Видеоҫыхӑнупа усӑ курса Олег Алексеевич «Газпром» пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Алексей Миллера тепӗр ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшма та ыйтрӗ. Паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче пӗтӗмӗшле 14 пин ытла километр сетьрен 10 пин километр ытла Чӑваш Республики балансӗ ҫинче тӑрать. Ытти «Газпром» балансӗ ҫинче. Ҫакӑн пек япала, паллах, ҫак сетьсене лайӑх усӑ курса вӗсене аталантарма пӑртак чӑрмав кӳрсе пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак сетьсене «Газпрома» сутсассӑн пирӗн май пулать пӗр енчен пирӗн паянхи кун илнӗ газшӑн хамӑр долгсене татса пама. Тата уйрӑмах, тата паллӑрах япала вӑл ӗнтӗ, паллах, пирӗн жилищно-коммуналлӑ хозяйствӑн системине питӗ анлӑн, питӗ вӑйлӑрах ҫӗнетме май парать. Алексей Миллер ҫитес 3 ҫулта ҫак ыйтӑва татса пама май пуррине каларӗ. Вӑхӑта тӑсса ямасӑр кирлӗ документсем хатӗрлеме сӗнчӗ. Кӑшӑллӑ вирус ернине пӗрисем туймаҫҫӗ те, теприсем вара вӑрах вырӑнпа выртаҫҫӗ. Кун пек чухне сывлӑха ҫирӗплетмесен амак вӑраха кайнӑ чирсене аталантарма пултарать. Ҫакна шута илсе ковидпа чирленисен реабилитацине йӗркелеме республика хыснинчен 40 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрнӑ. Ҫапла майпа санаторисенчи сиплев ҫынсене йӳнӗрех кайса ларӗ. Хальлӗхе «Надежда» тата «Чувашия» курорт санаторисенче кӑшӑллӑ вирусран сывалнисене йышӑнаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе ирттерме вӗсен лицензи те пур. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 4,000 ҫын хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ вӗсенче. 800 метр лаптӑкран пысӑкрах суту-илӳ ҫурчӗсем малашне уҫӑ пулӗҫ. Анчах та чараксене никам та пӑрахӑҫламан. 4 метр лаптӑкра пӗр ҫын кӑна пулмалла. Пит сӑмса хупламалли тата дезинфекци хатӗрӗсемпе усӑ курмалла. Республикипе пурӗ 150 объект ӗҫлесе каймалла. Вӗсенчен 80-шӗ Шупашкарта, 20-шӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирустан сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра 7414 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Юлашки талӑкра 36 ҫын хушӑннӑ. Вӗсенчен 6000 ытларахӑшӗ сывалнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канаш районӗнче чирлекенсен хисепӗ ӳссе кайнӑ. Ҫӗмӗрле хулипе Красноармейски районӗнче вара лару-тӑру лӑпкӑ. Чирлисен йышӗ чи пӗчӗкки. Чӑваш Енре пушӑ койкӑсен хисепӗ 88% танлашать. Тест тӑвасси малтанхи эрнепе танлаштарсан чакнӑ. 1055 ҫын хӑй ирӗкӗпе тӗрӗслев витӗр тухнӑ. 13-шӗн ковид-19 ҫирӗпленнӗ. Районсенче мобильлӗ ушкӑнсем ӗҫлени куҫкӗрет. Ҫӗнӗ Шупашкарта 79, Канаш районӗнче 38, Вӑрмарта 20 протокол ҫырнӑ. Элӗк, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне, Тӑвай районӗсенче ку эрнере пӗр протокол та ҫырман. Ҫав вӑхӑтрах Элӗк, Куславкка районӗсенче 3-мӗш эрне йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн вӗрентӳ учрежденийӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине ӳстересси те сӳтсе яврӗҫ. Шкулсен 40%-не сывлӑша тасатакан хатӗрсемпе тата кӗлетке температурине виҫмелли хатӗрсемпе тивӗҫтермен. Аса илтеретпӗр, вӗсене туянма республика хыснинчен 152 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пур шкулта та кирлӗ хатӗрсем пулмалла. Ачасене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курма хистемӗҫ. Ҫапах та вӗрентекенсемпе ытти ӗҫченсен шкулта маска тӑхӑнма тивӗ. Аслӑ шкулсенче вӗренекенсен те, вӗрентекенсен те, ӗҫлекенсен те пит сӑмса хупламалли хатӗрсемпе усӑ курмалла. Ытти ҫӗршывран килнӗ студентсем аслӑ шкула 2 эрнерен кӑна ҫӳреме пултарӗҫ. Вӗсен тӗрӗслев тухмасӑр вӗренме пуҫлама юрамасть. Общежитире пурӑнма пуҫличчен студентсен тест тухмалла-и е ҫук-и аслӑ шкулсен ертӳҫисен татса памалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак ыйтӑва аслӑ шкулсемпе пӗрле татмаллине каларӗ. Тепӗр эрнере хӗрӳ лини йӗркелеме хушу пачӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленӗ чухне сиксе тухнӑ ыйтусене вӗрентӳ министерствипе Роспотребнадзор ӗҫченӗсем хуравлӗҫ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл классенче ачасем нумаййи. Тӗп хулара ҫакнашкал шкулсем 57, Комсомольскинче 18, Улатӑрта 6, Йӗпреҫре 2. Вӗсен е 2 сменӑпа вӗренмелле пулӗ, е ачасене пӗр-пӗринчен аяккарах ларма май туса памалла. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Аэропортсем те майӗпен малтанхи ӗҫ йӗркине кӗрсе пыраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине кунта уйрӑмах ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ытти ҫӗршывран е регионтан чире тепӗр хутчен илсе кӗме памалла мар. Шупашкарти аэропорт халӗ мӗнле ӗҫленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Аэропортсем хӑйсен ӗҫне ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пикеннӗ. Чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра та пассажирсен ҫула тухмалли сӑлтав тупӑнатех. Шупашкарти аэропорт Роспотребнадзор палӑртнӑ йӗркене ҫирӗп пӑхӑнать. Вӗҫсе килекен тата вӗҫсе кайма хатӗрленекен пассажирсем пӗр-пӗринпе тӗл пулмаҫҫӗ. Кутамккасемпе чӑматансене урамра валеҫеҫҫӗ. Ӑсатакансене те сывлӑш вокзалӗн ҫуртне кӗме ирӗк памаҫҫӗ. Пассажирсем те йӗркене пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ, хӳтӗлев хатӗрӗсемпе, перчеткесемпе усӑ кураҫҫӗ. Пӗрремӗш хутла вӗҫместпӗр. Эрнере 2 те 3 вӗҫесси пулать. Маскӑсем тӑхӑнсах ҫӳретпӗр. Вӗҫме хӑрамастпӑр. Пӗтӗм мӗн каланисене веҫ тупса тӑратпӑр. Пассажирсем Шупашкар сывлӑш вокзалӗнчен Мускав, Питӗр, Симферополь, Сочи хулисене ҫул тытма пултараҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, республикӑна ют ҫӗршывран тата ытти регионтан, вӑл шутра курортсенчен килекенсен чир паллисем пулмасан та 3 кун хушшинче ковид пуррипе ҫуккине пӗлес тӗллевпе ятарлӑ анализ памалла. Кӑшӑллӑ вирус вӗрентӳ йӗркине те улшӑнусем кӗртме хистет. Тепӗр эрнерен ачасем парта хушшине ларӗҫ. Мӗнлерех кайӗҫ-ха вӗсем пӗлӳ тӗнчине? Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ? Ку ыйтусене яланхиллех вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракансен августра пулакан ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва пухӑннисем чӑн малтан ҫамрӑк патриотсен куравӗпе паллашрӗҫ. Кунтах виртуаллӑ майпа фехтовани ӑмӑртӑвне хутшӑнма, лазерпа перекен пӑшалпа вичкӗнлӗхе тӗрӗслеме пулать. Ҫавӑн пекех курав ҫар кӑралӗпе паллаштарать. Салтак тумтирӗ те, ытти те пур кунта. Ҫамрӑк шыравҫӑсем тупнӑ япаласем ҫинчен хаваспах каласа кӑтартаҫҫӗ ертӳҫӗсем. Илсе килтӗм ятарласа ноутбук, ӑна интернетпа ҫыхӑнтарнӑ. Халь кам интересленет, вӗсене, вӗсен тӑванӗсене вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ е тӗрлӗрен орден медальлисене тупса пама пултаратӑп, шыраса пама пултаратӑп, кӑтартма мӗнле ку ӗҫе тумаллине. Пӗрлехи пухура яланхиллех ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче тумалли ӗҫсене палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем вара чӑнах та нумай пулмалла. Тӗнчере чир-чӗр алхасни ҫӗнӗ вӗренӳ мелӗсене алла илме хистерӗ. Ҫак тапхӑрта шкул ачисем те, студентсем те дистанци мелӗпе вӗренчӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче чир-чӗре сарӑлма парас мар тӗллевпе сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнма тивӗ, палӑртрӗ ларура вӗрентӳ министрӗ Сергей Яковлев. Ҫавӑн пекех вӗрентекенсен чир-чӗр ҫуккине ҫирӗплетекен тӗрӗслев витӗр тухмалла пулӗ. Шкулсенче дезинфекци тата ытти ӗҫе туса ирттерме республика хыснинчен хушма укҫа-тенкӗ уйӑрасса пӗлтерчӗ Олег Николаев. Тӗрев укҫи пӗтӗмӗшле 152 миллион тенкӗпе танлашӗ. Малашне ҫамрӑк специалистсене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. «Земство учителӗ» программӑпа килӗшӳллӗн яш-кӗрӗме хавхалантарма федераци хыснинчен 4 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрӗҫ. Вӗрентӳ наци проекчӗпе те малалла тӗплӗн ӗҫлеме тӗллев лартрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Технологи, информатика, ОБЖ урокӗсене кӑсӑклӑрах ирттерме, хушма пӗлӳ илме шкулсенчи ҫитӗнӳ лапамӗсем пулӑшӗҫ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче ҫакнашкал тата 42 лапам уҫӑлӗ. Ҫӗнӗ шкулсем тӑвасси те малалла пырать. Республикӑра кӑҫал 2 пӗлӳ ҫурчӗ ҫӗкленӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чи пултаруллӑ вӗрентӳ ӗҫченӗсене яланхиллех наградӑсем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫак ордена эп мана мар, эп ҫав мана вӗрентнӗ ваттисене, ял ҫыннисене панӑ тесе шутлап. Унтан шкулта чухне мана пит лайӑх учительсем вӗрентнӗ. Александра Константиновна Пудрикова чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентетчӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Редков. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӗҫӗн классенчи ачасем кунне пӗр хут тӳлевсӗр вӗри апат ҫийӗҫ. Республикӑри пур шкулта та ҫак ӗҫе йӗркелеме пурӗ 246 миллион та 500 пин тенкӗ кирлӗ. Пӗр ачана вӗри апат ҫитерме кунне 52 тенкӗ те 36 пус каять. Ирхи е кӑнтӑрлахи апат пулӗ-и вӑл, хальлӗхе шутлаҫҫӗ-ха. Ҫапах та ытти регионта мӗнле йӗркеленине пӑхса Чӑваш Енре те вӗри апата пӗрремӗш е иккӗмӗш урок хыҫҫӑн ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Кунта вӗри апат, вӗри чей тата кукӑль кӗрет. Шкулсенче апата кӑна мар, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртне кӗнӗ чухне кашниннех кӗлетке температурине виҫӗҫ. Шкулта пит сӑмса хупламалли хатӗрсем тӑхӑнса лармалла мар. Кӑшӑллӑ вируспа чирлесе ирттернине палӑртакан тӗрӗслев те тумалла пулмӗ. Вӗренекенсем малашне пӳлӗмрен пӳлӗме куҫса ҫӳреймӗҫ. Уроксем пурте пӗр пӳлӗмре пулӗҫ. Кашни урок хыҫҫӑн сывлӑш тасатмалли хатӗрсем усӑ курӗҫ. Вӗсемпе пур шкула та тивӗҫтернӗ. Рециркуляторсем туянма республика хыснинчен 153 миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Тӑхтав та, апат ҫимелли вӑхӑт та классен тӗрлӗрен пулӗ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре 900 яхӑн вӗренӳ учрежденийӗ ӗҫлет. Вӗсенчен 700 ытларахӑшӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Ыттисем ҫурла уйӑхӗн 20-мӗш тӗлне ӗҫсене вӗҫлемелле. Кӑҫал 153 пӗлӳ ҫуртне тӗпрен юсама 1 миллиард та 400 миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Шкулсене тимӗр утпа тивӗҫтерес ӗҫ те туллин пурнӑҫа кӗрсе пырать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне тата 15 автобус туяннӑ. Вӗсемпе 10 ҫул ытла ӗҫлекен транспорта ылмаштарӗҫ, ҫӗнӗ маршрутсем уҫма усӑ курӗҫ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ, ҫулталӑк воспитателӗ конкурссем ҫулсеренех республикӑри чи лайӑх педагогсене палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак тупӑшура Шупашкарти Александр Григорьевпа Марина Васильева ҫӗнтернӗ. Халӗ вӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе Юлия Адюкова паллаштарать. Марина Васильева Шупашкарти 106-мӗш ача садӗнче вӑй хурать. Шӑпӑрлансене юратни ӑна хӑйӗн пурнӑҫне ҫак профессипе ҫыхӑнтарма хистенӗ. Ҫамрӑк воспитатель ачасене мӗн пӗчӗкрен пурнӑҫа хӑнӑхтармаллине аван пӗлет. Ҫавна май тӑтӑшах тӗрлӗ мероприяти йӗркелет. Республикӑри ҫулталӑк воспитателӗ конкурса вӑл «Ҫамрӑк финансистсем» проектпа хутшӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн Марина Сергеевна ачасене тӗрлӗ вӑхӑтра усӑ курнӑ укҫа-тенкӗпе паллаштарать. Раньше были денежки? Нет. Нет, у них не было денег. Они обменивались чем? Товаром. Товаром. Как правильно это называли? Товарообмен. Правильно. Ҫитӗнекен ӑрӑва укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курмаллине, ӑна кирек ӑҫта та тӑкаклама юраманнине воспитатель ҫемье хыснине палӑртнӑ тапхӑрта вӗрентет. Кирлӗ информацие ӑша хывма кӑсӑклӑрах пултӑр тесе ачасем валли хӑех тӗрлӗ вӑйӑ шухӑшласа кӑларать. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи Александр Григорьев Шупашкарти 45-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче вӑй хурать. Вӑл истори предметне вӗрентет, ачасене халӑхӑн кун-ҫулӗпе, ҫӗршыв аталанӑвӗпе паллаштарать. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ валли Александр Владимирович Шупашкар хулин урамӗсем ҫинчен каласа кӑтартакан проект хатӗрленӗ, ҫулҫӳрев маршручӗ тунӑ. Халӗ вӑл пуҫӑннӑ ӗҫе малалла аталантарас тӗллевлӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен умӗнче черетлӗ тапхӑр, професси конкурсӗсен Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвӗ. Яваплӑх пысӑк пулнине туйнӑран кӑшт хумханатпӑр. Ҫапах та республика чысне тивӗҫлӗ шайра хӳтӗлеме шантаратпӑр, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫулсеренех республикӑри олимпиадӑсенче палӑракан вӗренекенсем хӑйсен пӗлӗвне Раҫҫей шайӗнче тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗршыври лару-тӑрӑва пула вӗсем ҫак тапхӑра хутшӑнаймарӗҫ. Ҫавна пула Ҫутӗҫ министерстви юлашки тапхӑра хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ кашни 11-мӗш класс вӗренекенне Раҫҫей шайӗнчи шкул ачисен олимпиадин призерӗ ят пама йышӑннӑ. Ҫак шута Чӑваш Енри 16 вӗренекен кӗнӗ. Ӑс-хакӑл, пултарулӑх, вӑй-хал, тавҫӑрулӑх енчен маттуррисен шутне Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Муркаш, Патӑрьел районӗсенче вӗренекен хӗрсемпе каччӑсем кӗнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ Раҫҫей шайӗнчи Олимпиадӑна пӗрре мар хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхӗ тӑрӑшса вӗреннинче, тар тӑкса хатӗрленнинче пулнине кашниех ҫирӗплетме пултарать. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ Максим Молочников мӑн ачаран спортпа туслӑ. Физкультурӑна юратни ӑна ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнчи Олимпиадӑра палӑрма та пулӑшнӑ. Питӗ йывӑр хатӗрленме, тӗплӗн хатӗрленмелле. Тӑххӑрмӗш класранпа пӗчӗкренех хатӗрленнӗ ку олимпиадӑсене. Кӑҫал пӗрремӗш ҫул мар олимпиадӑра. Ну, малтан куллянтӑм питӗ вӑйлӑ, то что пирӗн ҫав заключительный этап пулмарӗ. Потому что эп хамӑн вӑйсенче шанаттӑмччӗ, ман бы этот призер кӑна мар, победитель та пулса курас килетчӗ бы. Эсир усӑллӑ тупӑшу ҫулне парӑнтарса хӑвӑр чи ӑслисем, тӑрӑшуллисем пулнине кӑтартрӑр. Ҫак наградӑсем сире пурнӑҫ ҫулӗпе хӑюллӑн утма хавхалантарса тӑччӑр, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев вӗренекенсене саламланӑ май. Паллах, шкул ачисен ҫитӗнӗвӗнче вӗрентекенсен тӳпи те пысӑк. Вӗсене те Олег Алексеевич тивӗҫлӗ ӗҫшӗн тав турӗ. Олимпиада ҫине питӗ нумай вӑхӑт хуратӑп. Ҫавна кура та пуль мӗнле кӑтартӑвӗсем пирӗн начар мар. Республика шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче Олимпиадӑпа шкулти ӗҫе пӑрахасшӑн мар. Хамӑн енне ҫак Олимпиадӑна хатӗрленессине тата малалла аталантарасшӑн. Раҫҫей шайӗнчи Олимпиадӑра палӑрни 11-мӗш класс пӗтерекенсене аслӑ пӗлӳ ҫуртне вӗренме кӗнӗ чухне хушма ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Пуласлӑха билет профориентаци проекчӗ Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш ҫул пурнӑҫланса пырать. Вӑл вӗренекенсене шкулта пӗлӳ илнӗ вӑхӑтрах тӗрлӗ йышши ӗҫпе паллаштарса кирлӗ те чуна ҫывӑх професси суйлама пулӑшать. Строитель, пушар хуралӗн ӗҫченӗ, повар, учитель тата ытти те. Ҫӗр ҫинче темӗн тӗрлӗ професси те пур, анчах пуласлӑхра хӑшне суйласа илмелле? Ҫак ыйтӑва татса пама тата килӗшекен ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫӑмлатма шӑпах «Пуласлӑха билет» профориентаци проекчӗ пулӑшать. Вӑл темиҫе тапхӑрпа иртет. Чи малтанах шкул ачисем онлайн-тӗрӗслев тухса хӑйсене ҫывӑх професси суйланӑ. Ку енӗпе пирӗн халӗ кӑҫаллӑха 11 компетенци хатӗрленӗ. Чи интересли ачасемшӗн халь эпир пӑхатпӑр та ӗнтӗ айккинчен. Графический дизайнпа, веб-дизайнпа ҫыхӑннӑ профессисене ытларах килӗштереҫҫӗ пирӗн ачасем. Учитель ӗҫӗсемпе ирттерекен пробӑсене те тӑрӑшса хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн ун пек музыка енӗпе пур, начальный класс вӗрентекенӗсем валли пур, физкультура учителӗсем валли пур, воспитательсем валли пробӑсем пур. Иртнӗ ҫулта ҫеҫ «Пуласлӑха билет» профориентаци проектне 10 000 яхӑн шкул ачи хутшӑннӑ. Хальхи тапхӑрта вара занятисем онлайн мелӗпе иртеҫҫӗ. Я с вами проведу такой онлайн-урок. Мы работать будем в фотошопе. Мы с вами немножечко вот примерим на себя как бы профессию дизайнера. Пожалуйста. Пӗр-пӗр професси ӗҫӗпе интернет уҫлӑхӗнче паллашма, ӑна алла илсе тӗрӗслеме йывӑртарах пулсан, дизайнер тӗсӗпе кӑсӑкланакансемшӗн вара ку ҫӑмӑл та меллӗ. Акӑ вӗрентекенпе ачасем Photoshop программа пулӑшнипе «Золушка» балет афишине пӗрле хатӗрлеҫҫӗ. Пуласлӑха билет профориентаци проектне 6-11-мӗш классенче вӗренекен кашни ача хутшӑнма пултарать. Ӑна тӑвас тесен чи малтанах проектӑн интернетри сайтне кӗрсе тӗрӗслев тухмалла, професси суйламалла. Унтан вара пулас ӗҫпе тӗплӗнрех паллашма пулать. Пур ҫӗре те ӗлкӗрес, палӑртнине вӑхӑтра пурнӑҫлас тесен ӗҫсене мӗнлерех йӗркелемелле? Ҫак ыйту аслисене кӑна мар, Канаш хулинчи IT-куб центрӑн вӗренекенне Анна Васильевӑна та чылай вӑхӑт канӑҫ паман. Ҫавна май пултаруллӑ хӗрача кун йӗркине палӑртма пулӑшакан «Манӑн вӑхӑт» ятлӑ хушӑм шухӑшласа кӑларнӑ. Унпа усӑ куракан чӑваш ҫыннисене кун йӗркине тӑван чӗлхепе палӑртмалли мел те туса панӑ. Ҫӗнӗ хушӑма кӗсье телефонӗпе те, электронлӑ ытти хатӗрпе те ӗҫлеттерме пулать. Чӑваш чӗлхипе приложенисем эпӗ курман. Ҫавӑнпа та ку идея мана интереслӗ курӑнчӗ. Ӑна эпӗ ҫӗнӗ ҫултан тума пуҫларӑм. Программированипе ӗҫлени мана питӗ нумай опыт пачӗ. Ҫамрӑк ӑсчах ӗҫӗнче хальлӗхе ҫитменлӗхсем те пур-ха. Ӑна Аня хӑй те аван пӗлет. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене пӗтерсе хушӑма малалла аталантарас тӗллевлӗ хӗр пӗрчи. IT-куб центрӑн тепӗр вӗренекенӗ вара Иван Ильин тӗрлӗ кафе-ресторана апатланма каяс умӗн маларах сӗтел йышӑнма май паракан хушӑм шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫак мел тӗрлӗ хулана ҫула тухакансене ҫӑмӑллӑх кӳмелле. Вӑл кӗске вӑхӑтрах вырӑнти апатпа сӑйланма май туса парӗ, палӑртать Ваня. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Ҫитес ҫул Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума пуҫланӑранпа 80 ҫул ҫитет. Ҫӗр чавнӑ ҫӗрте йывӑрлӑха пӑхмасӑр 200 пине яхӑн тыл ӗҫченӗ ырми-канми вӑй хунӑ. Ытларахӑшӗ Чӑваш Ен ҫыннисем. Вӗсенчен пӗри Нил Гаврилович Морозов. Тӑван тӑрӑха тӑшманран хӳтӗлеме хатӗрленӗ тата вӑрҫӑ вут-ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ паттӑр ентешпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Один раз контузило. Нил Гаврилович Морозов Канаш районӗнчи Атнаш ялӗнче 1925 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ асапӗ ун ҫине 16 ҫултах тиеннӗ. Шӑхасан шкулӗнче 9-мӗш класра вӗреннӗ вӑхӑтра ӑна аслисемпе пӗрле Тӑвай районне окоп чавма, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тума янӑ. Эпир колхозниксемпе пӗрле хӗрарӑмсемпе арҫынсем, хӑшӗсем чирлӗ, ҫав арҫынсемпе пӗрле вара ҫав стройкӑра ӗҫленӗ. Стройкӑра ӗҫленӗ. Окопсем чавнӑ, кӗречесемпе ломсем пулнӑ, тачкӑсем ҫӗклеме ҫав ҫӗре техника пулман. Хӳтӗлев чиккисене тӑвакан ушкӑн ял ҫывӑхӗнче пӗр хӗрарӑм ҫуртӗнче пурӑннӑ. Ҫанталӑк 40 градус сивӗ тӑнине пӑхмасӑр кашни ир вӗсем кӑвак ҫутӑпах 2 ҫухрӑм ытла юр тӑрӑх ҫунашкасемпе ҫула тухнӑ. Сӗм-тӗттӗмре каялла ҫӗр каҫма таврӑннӑ. Юр ҫунӑ, ӑна тӑман тухатчӗ пӗтӗмпех. Уна ниме те хуть темскер ҫанталӑк пулсассӑн та пӗрмай ӗҫленӗ. Мӗншӗн тесессӗн задани панӑ, ҫав заданине пурнӑҫламалла пулнӑ. Нил Гавриловичӑн Настьӑпа Зоя аппӑшӗсем те арҫын ачасемпе пӗртан окоп чавнӑ ӗҫе хутшӑннӑ. Шӑллӗ ҫамрӑк пулнӑран вӗсем ӑна хӗрхеннӗ, май ҫитнӗ таран пулӑшса пыма тӑрӑшнӑ. Ҫапла 1942 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 380 ҫухрӑма тӑсӑлакан Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине туса пӗтернӗ. Ӗҫе палӑртнинчен маларах вӗҫлерӗмӗр, аса илет Нил Гаврилович. Ҫук, тӑнӑҫ пурнӑҫ пуҫланман ун хыҫҫӑн. Ентешӗмӗр тӳрех фронта Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Паттӑррӑн кӗрешнӗ вӑл. Вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса йывӑр суран та илнӗ. Апла пулсан та парӑнман салтак тӑван ҫӗре ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ун хыҫҫӑн Нил Гаврилович Хусанти юридици институтне вӗренсе пӗтернӗ. Республикӑри право сыхлавӗпе парти органӗсен тытӑмӗнче нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисенче паттӑрлӑх кӑтартнисене асра хӑварас тӗлӗшпе аслисем те, ҫамрӑк ӑру та тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерет. Акӑ Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренекенсем ятарлӑ проект та пуҫарнӑ. Вӗсем хӳтӗлев чиккисене тӑвас ӗҫре вӑй хунӑ ҫынсен шӑпине тӗпчеҫҫӗ, вӗсен асаилӗвӗсене ҫыраҫҫӗ. Пухнӑ материалтан вӗренекенсем куҫса ҫӳрекен курав йӗркелесшӗн. Унпа вара республикӑри шкул ачисене паллаштарасшӑн. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре тунӑ бронепоезд мӗн ятлӑ пулнӑ? Польша территорийӗнче партизансен чӑваш ятлӑ отрячӗ йӗркеленнӗ. Ӑна кам ертсе пынӑ? Ҫак тата Ҫӗнтерӳри чӑвашсен тӳпине сӑнлакан ытти ыйту ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗнче «Советская Чувашия» хаҫатра пичетленнӗччӗ. Викторинӑна ҫак кунсенче пӗтӗмлетрӗҫ. Алексей Зотиков корреспондент ҫӗнтерӳҫӗсемпе паллаштарать. Нет, мы не боимся. Я Викторинӑна йӗркелеме Александр Вражкина иртнӗ ҫулта ирттернӗ ҫӗнтерӳ диктанчӗ хавхалантарнӑ. Ҫакна тӗпе хурса вӑл Чӑваш Енри Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи паттӑрсем, пулӑмсем пирки ыйтусем хатӗрленӗ. Викторинӑна Чӑваш Республикинчен кӑна мар, ытти регионти йӑхташӑмӑрсем те хаваспах хутшӑннӑ. Мускавран, Минск хулинчен те, Тюмень тӑрӑхӗнчен, Чӗмпӗр, Пушкӑртстан тӑрӑхӗнчен хуравсем килчӗҫ. Питӗ тӗлӗнсе каймалла, интересленсе, хатӗрленсе тунӑ япаласем. Уйкас Юнтапа вӑтам шкулӗнче 40 ҫула яхӑн вӗрентекен пулса ӗҫленӗ Роза Алексеева Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе тахҫанах кӑсӑкланать. Ҫавӑнпа та викторинӑри хӑш-пӗр ыйтӑва тӳрех хуравланӑ-мӗн вӑл. Анчах ыттисене кӗнекесенче те шырама тивнӗ. Хаҫатран каса-каса илнӗ материалсем те ман нумай пулнӑ. Вӗсемпе усӑ куртӑм, кӗнекесемпе усӑ куртӑм. Вара ҫак викторинӑна эпӗ ӗнтӗ пурнӑҫларӑм. 32 ыйтуран пур ыйтуне те тӗрӗс хуравланӑ. Хаҫат редакцине 200 ытла ҫынран хурав килнӗ. Вӗсенчен 18-шӗ пур ыйтӑва та тӗрӗс хуравланӑ. Геннадий Викторов акӑ интернетра 4 кун ларнӑ-мӗн. Ҫакӑн пек конкурссем татах та кирлӗ. Ман шутпа, ҫамрӑк ачасене вӑл питех те кирлӗ. Шкул ачисемшӗн питӗ кирлӗ конкурс, викторина. Вӗсене валли ятарласах тумалла. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк ачасем историне пӗлмеҫҫӗ, манаҫҫӗ. Эпир хамӑр та манатпӑр-ха ӗнтӗ, но пире шкулта лайӑх вӗрентнӗ. Аслӑ вӑрҫӑ ҫинчен эпир кӑштах пӗлетпӗр. Интереслӗ фактсем питех те нумай. Викторинӑна малашне йӗркелесен ыйтусем хатӗрлеме пулӑшма пултарнине калать Геннадий Викторов. Хӑй те ҫак темӑпа кӑсӑкланаканскер тепӗр ҫулхи тӗрӗслеве Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халаллама сӗнет. Такой пока Шкул ачисем те историе ытларах пӗлесшӗн, тавралӑха хӑтлӑрах тӑвасшӑн. Ҫакна Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ирттерекен «Манӑн малашлӑх Чӑваш Ен» проектсен конкурсӗ ҫирӗплетрӗ. Кӑҫал унта 73 ӗҫ тӑратнӑ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекен Семен Афанасьевпа Дарья Качалова интерактивлӑ карттӑпа квест-вӑйӑ хатӗрленӗ. Ҫакна пӗтӗмпех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Шупашкар хулинчи палӑксем, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ заводсем, госпитальсем, паттӑрсен ячӗсемпе хисепленекен урамсем. Ҫак пулӑмсемпе паллӑ вырӑнсем урлӑ историе ытларах та ытларах пӗлме пулать. Партизан, Сӑр чикки, Чӑваш Ен паттӑрӗсем квест-вӑйӑра вара 7 станцие парӑнтармалла. Пултаруллӑ ҫамрӑксен ӗҫне тӳресем «Патриотизм» номинацире пӗрремӗш вырӑн парса хакланӑ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Дарья Романова вара пултарулӑх номинацире шкул коридорӗсенчи хӑтлӑх проектпа ҫӗнтернӗ. Проектра эпӗ коридорсене чиперлетме сӗнетӗп. Вӗсене чипер картинӑсемпе ӳкерме тата ҫӗнӗ оборудовани лартма пулӑшма сӗнетӗп. Проект валли акриловый краска тата малярный кистьсем кирлӗ пулаҫ. Унта вара ҫӗнӗ оборудовани лартмалла пулать. Унта кӗрет ҫӗнӗ банкеткӑсем, ҫемҫе банкеткӑсем тата меловой доскасем, шахматный тата шашечный зонӑсем. Пӗтӗмпе шутласассӑн расходсем нумай пулмаҫҫӗ. «Манӑн пуласлӑх Чӑваш Енре» конкурса кӑҫал 100 ытла ача хутшӑннӑ. Ӗҫсенче патриотла воспитани, ырӑ ӗҫсен юхӑмӗ, чӑваш культурине сыхласа хӑварасси, туризм аталанӑвӗ курӑннине палӑртаҫҫӗ йӗркелекенсем. Ҫак ӗҫсенче эпир куратпӑр ҫамрӑксем хӑйсен проекчӗсемпе ҫав историне питӗ сумлӑ, тивлӗ кӑтартса хӑварнине, ҫавӑн пекех паянхи кун патриотизм енӗпе ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парасси. Ытларах проектсенче эпир куратпӑр, паллах, проблемные вопроссене, проблемные ыйтусене. Вӑл, паллах, экологипе ҫыхӑннӑ. Паянхи кун чӑнах та актуаллӑ ыйту. Ҫавӑн пекех вӗсем хӑйсен ӗҫӗсемпе уже Чӑваш Республики малалла мӗнле аталанса пырассине кӑтартса хӑвараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ытла иртрӗ пулин те, ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ паттӑрсене чыслани, ҫак кунсене асра тытни кашни ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ пулса тӑрать. Черетлӗ акцие ҫӗнтерӳ диктантне те ҫак тӗллевпех йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл еплерех иртессине йӗркелӳҫӗсем уҫӑмлатрӗҫ. Себя показали очень. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи паллӑ пулӑмсене пӗлнипе пӗлменнине аслисем те, ҫамрӑксем те тӗрӗслеме пултарӗҫ. Шкул ачисем, студентсем, ветерансем, кирек епле ӳсӗмри ҫынсем те хутшӑнӗҫ унта. Диктант авӑн уйӑхӗн 3-мӗшӗнче иртӗ. Регистраци вара ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Пӗтӗмӗшле палӑртнӑ акцие 1 миллион ытла ҫын хутшӑнӗ. Республикӑра ӑмӑртӑва ирттерме 34 лапам уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Пӗлтерчӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров. 16-шӗ тӗп хулара пулӗ. Пӗлтӗр эпир лайӑх опыт пухрӑмӑр ҫак диктанта ирттерес енӗпе. Кӑҫал ҫынсен йышӗ ытларах пулнӑ пирки ҫирӗп йӗрке пулать. Пуринчен те пӗр пек ыйтма тӑрӑшӑпӑр. Ҫапах та унта ырӑ сунса кӗтетпӗр. Хӑратса мар ҫынсене ырӑ сунса кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл, паллах ӗнтӗ, Вӑрҫӑра ҫӗнтернисене асӑнни, ҫавӑнпа та ҫав асӑну саманчӗ вӑл лайӑх иртмелле. Диктантра пурӗ 25 ыйту пулӗ. Вӗсен пысӑк пайӗ чӑн пулӑмсемпе, хаяр ҫапӑҫусемпе, ҫар ҫыннисен паттӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Пиллӗкӗшӗ вӑрҫӑ тапхӑрӗнчи хамӑр регионти пулӑмсене сӑнлӗҫ. Вӗсене ӑсчахсем, историксем калӑпланӑ. Тӗрӗслев ӗҫне 45 минутра пурнӑҫламалла. Ӑна маларах хатӗрленме те май пур. «Диктант Победы» пӑнчӑ РФ сайтра пулӑшу тесчӗсемпе паллашма пулать. Диктант ҫырмалли лапамсем ӑҫта вырнаҫнине те асӑннӑ сайтра кӑтартнӑ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен Республика Пуҫлӑхне тата вырӑнти депутатсене суйлать. Кандидатсем хӑйсен тӗллевӗсене халӑха ҫитерес тесе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ, телерадиоэфирта суйлав программипе паллаштараҫҫӗ. Наци телекуравӗпе радиохыпарлавӗ тата тӑван радиоэфирӗсенче республика ертӳҫи пулас текенсем тӑтӑшах сӑмах калаҫҫӗ. Ҫитес эрнере вара, тӗрӗсрех каласан, юнкун, каҫхи 8 сехет ҫурӑра кандидатсен пӗрле тӗл пулса ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явма май пулӗ. Ҫитес сасӑлав ытти ҫулхисенчен уйрӑлсах тӑрать. Кӑшӑллӑ вирус та ан ҫулӑхтӑр тесе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне тата муниципалитетсенчи депутатсене палӑртма 3 кун уйӑраҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 13-мӗшӗччен. Суйлав уҫҫӑн та тӗрӗс иртмелле. Ҫак тӗллевпе сасӑлав лапамӗсенче сӑнавҫӑсем йышлӑ пулӗҫ. Вӗсен штабне йӗркелес ыйтӑва общество палатинче сӳтсе яврӗҫ. Пӗр участокра сахалтан та 2 сӑнавҫӑ пулмалла. Вӗсем сасӑлав уҫӑ та саккунпа килӗшӳллӗн иртнине тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Ҫавӑн пекех ытти сӑнавҫӑсене суйлавпа ҫыхӑннӑ саккунсене тӗпчеме пулӑшӗҫ. Суйлавра тӗрӗс закона пӑсмасӑр сӑнаса тӑрас центр. Вӑл пӗрремӗш ҫак туса хунӑ май пирӗн республикӑра ҫак ӗнтӗ сӑнаса тӑракан наблюдатель те пӗрех ӗнтӗ вырӑсла вӑл. Вӗсене вӗрентесси, суйлав законӗсемпе паллаштарасси, тепӗр чухне суйлав участокӗсене пыраҫ те ҫак мӗнсем пӑхса тӑракансем, сӑнаса тӑракансем, вӗсем хӑйсем закона пӗлмеҫҫӗ. Вӗсем вара ҫак комиссисене ӗҫлеме чараҫҫӗ, чӑрмантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак сӑнаса тӑракан ҫынсем закона, суйлав законне пӗлмелле. Халӑх сӑнавӗн штабне общество палатин, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсен пайташӗсем, суйлава хутшӑнакан кандидатсен шаннӑ ҫыннисем кӗрӗҫ. Пӗтӗмпе штаб пайташӗсем 2000 ытла ҫын пулмалла. Сасӑлав кунӗсенчи хӑрушсӑрлӑха терроризмпа кӗрешекен комиссипе оперативлӑ штабӑн пӗрлехи ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Сасӑлав 3 куна тӑсӑлнӑ май хӑрушсӑрлӑх йӗркисене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Террора хирӗҫ кӗрешекен комиссин аппарат ертӳҫи Евгений Терешкин тӗрӗслев тытӑмӗ лайӑхланса пынине палӑртрӗ. Анчах та тимлӗхе пурпӗрех ҫухатма юрамасть. Ларура ҫавӑн пекех пӗлӳ ҫурчӗсене террорла ӗҫ-пуҫран сыхлас ыйтусене те тишкерчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта кулленхи пурнӑҫа чылай улшӑнусем кӗреҫҫӗ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче те ҫӗнӗлӗхсем сахал мар. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев вӗсемпе вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Мы вывели на рабочий стол. Цифра экономики наци проекчӗ туллин пурнӑҫа кӗрсе пырать. Унпа килӗшӳллӗн кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫ кӗнекине электронлипе улӑштарма пулать. Хальлӗхе 15 пине яхӑн ҫын ҫак меслете суйласа илнӗ. Пенси фончӗн уйрӑмӗсенче ҫынсене йышӑнма юраманнипе заявленисене ытларах электронлӑ мелпе йышӑннӑ. Хутсен 80%-не электронлӑ майпа йышӑнаҫҫӗ. Эпир ҫынсен пенси ҫулне ҫитиччен вӗсен пенси капиталне йӗркелесе уйрӑм счечӗ ҫинче пӗтӗмпех палӑртма ӗҫ йӗркелетпӗр. Вӑл шутра ӗнтӗ уйрӑмах ҫав ҫар службинче тӑнӑ тапхӑрсем пирӗн тытӑмра ҫукки тата унсӑр пуҫне ача ҫуратса ӑна пӑхнӑ тапхӑрсем пирӗн тытӑмра ҫукки ҫав тапхӑрсене ӗнтӗ пуҫтарса эпир хамӑр системӑна йӗркелесе хуратпӑр. Кунта та ӗнтӗ ытларах эпир хамӑр ыйту ыйтса илсе военкоматсемпе ӗҫлесе тата ытти кӑтартусене ытти министерствӑсенчен илсе ҫак уйрӑм счетсене ӗнтӗ пухӑнса пыратпӑр. Электронлӑ мелпе ӗҫлени ӗҫ йӗркине те улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа эрнере 3 хут уйрӑм каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Ҫӗнӗ ӗҫ йӗркипе хулара пурӑнакансем кӑмӑллӑ. Ӗҫ хыҫҫӑн кирлӗ ыйтусене татма май пур. Амӑш капиталӗн сертификатне малашне электронлӑ мелпе параҫҫӗ. Унпа усӑ курас тесен вара пенси фондӗнче мар, банкра заявлени ҫырмалла. Ҫакна тума Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ республикӑри кредит учрежденийӗсемпе килӗшӳ тунӑ. Ку хутсене пӑхса тухмалли вӑхӑта чакарма, укҫана хӑвӑртрах илме май парать. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑл сывлӑх хавшак ҫынсене пырса тивет. Халӗ тухтӑрсен комиссине тухнӑ хыҫҫӑнах ҫынна сусӑрсен реестрне кӗртеҫҫӗ. Пенси фончӗн уйрӑмӗ ҫакна курса тӳлеве палӑртӗ. Чи тутлӑ, техӗмлӗ, тулли сӗтелпе пуян тараватлӑ Чӑваш Ен регионсен хушшинчи фестивалӗн финалӗ иртсе кайрӗ. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ апат-ҫимӗҫ уявне аякри хӑнасем те йышлӑ хутшӑнчӗҫ. Манӑн ӗҫтешсем те техӗмлӗ ӗҫме-ҫимене астиврӗҫ. Шӑрттан, хуплу, тултармӑш, чӑкӑт, хуран кукли. Чӑваш апат-ҫимӗҫӗ, вӗсене пӗҫермелли меслетсем чӑваш культурин пӗр пысӑк пайӗ пулса тӑраҫҫӗ. Ытти халӑхсен те ҫавах. Чеченсен хингалшӗ, узбексен пловӗ, вырӑс окрошки. Фестивале килнӗ хӑнасем тӗрлӗ халӑхӑн тутлӑ та усӑллӑ, техӗмлӗ ҫимӗҫӗсене тутанса пӑхса хак пама пултарчӗҫ. Фестивале тӗрлӗ регионтан 13 ушкӑн хутшӑнчӗ. Кашни ушкӑн фестивале тӗплӗн хатӗрленнӗ, хӑйсен хӑйне евӗрлӗхне палӑртма тӑрӑшнӑ. Какай, пулӑ, тӗрлӗ кӗрпе, улма-ҫырла ҫимӗҫӗсене ӑстасем куракан, тутанакан патне илемлӗн илсе ҫитерме ӑнтӑлнӑ. Пире хатӗрлеме пулӑшакансем питӗ нумай. Пирӗн пысӑк коллектив. Эпир пӗр-пӗрне пӑрахмастпӑр нихҫан та, пӗр-пӗрне пулӑшсах тӑратпӑр, вӗрентетпӗр, калаҫатпӑр. Ҫак сӗтеле хатӗрлеме пирӗн пӗр эрне ытла иртсе кайрӗ. Пӗтӗм тӗнчери шеф-поварсен ассоциацийӗн пайташӗсем апат-ҫимӗҫ ӑстисене хак пачӗҫ, тӗрлӗ номинацисемпе чысларӗҫ. Гран-прие Шупашкарта пурӑнакан Александр Ганиашвили тивӗҫме пултарчӗ. Пӗрремӗш вырӑнта вара Ҫӗрпӳри райпо ушкӑнӗ. Фестивале хутшӑнакансене ҫавӑн пекех РСФСР тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Станислав Садальский, ҫавӑн пекех Украинӑпа Раҫҫей композиторӗ тата юрӑҫӑ Игорь Демарин саламларӗҫ. 77 ҫул каялла Шупашкарта пӗрремӗш кондитер фабрики хута кайнӑ. Малтанласа унта пурӗ те 15 ӗҫчен кӑна вӑй хунӑ. Туса кӑларакан пылак ҫимӗҫ тӗсӗ те темиҫе кӑна пулнӑ. Продукци калӑпӑшне те хальхипе танлаштараймӑн паллах. Паянхи Акконда вара хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, ҫӗршывӗпех лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кондитерсен пӗрлешӗвӗ хатӗрлекен ҫимӗҫсене чикӗ леш енче те чылай ӑсатаҫҫӗ. Ку енӗпе фабрика Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Кунта ҫулсеренех 100 000 тонна яхӑн пылак апат-ҫимӗҫ туса кӑлараҫҫӗ. Тавар калӑпӑшне те ҫулсерен 10-15% ӳстерсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна май предприяти Чӑваш Ен экономикине аталантарас ӗҫе пысӑк витӗм кӳрет. Фабрика ҫуралнӑ кунӗ тӗлне пӗрлешӳре ҫӗнӗ производство линийӗ те хута кайрӗ. Вӑл пысӑк технологисене тӗпе хурса ӗҫлӗ. Ҫитес ҫул предприятире тепӗр инвестици проекчӗ пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Вӑл 500 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме май парӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхра Чӑваш Ене канфет премӗк урлӑ пӗлеҫҫӗ. Ку ҫимӗҫ республикӑн хӑйне евӗрлӗ уйрӑмлӑх палли те. Туристсене илӗртме пултаракан япаласем вара пирӗн тӑрӑхра тата та нумай. Калӑпӑр, Канаш районӗнчи Мӑкӑр кӗперӗ. Кунсерен кунта хамӑр тӑрӑхран кӑна мар, ытти регионтан та халӑх килет, палӑртаҫҫӗ ял ҫыннисем. Шел пулин те, ҫитменлӗхсем те пур. Ҫын йышлӑ пухӑнакан вырӑнта ҫӳп-ҫап выртать. Ун патне пыракан ҫул та вансах пӗтнӗ. Ҫак объекта та эпир хамӑр туристсен маршрутне кӗртӗпӗр. Анчах та хӑй объекчӗ юнашар та нумай ӗҫсем тумалла ман шутпа. Ку чӑн малтанах ҫакӑнта килекен халӑх, курма килекен халӑх хӑрушсӑрлӑх мерисене пӑхӑнма пултарчӗ тесе тата унсӑр пуҫне, паллах, экологи нормисене те пӑхӑнма пултарчӗ тесе. Ҫавӑн пекех кунта пурӑнакансем музей йӗркелес тӗллевлӗ. Ҫакӑ та туристсене ытларах илӗртме пулӑшӗ. Эрнекун Шупашкар ачалӑха аса илтерекен сӑнарпа пуянланчӗ. Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен ача-пӑча паркӗнче ҫӗнӗ арт-объект уҫрӗҫ. Чебурашка сӑнарне халалланӑ ӗҫе Василий Кузьмин скульптор ӑсталанӑ. Ырӑ чунлӑ та хаваслӑ Чебурашка шӑпӑрлансен ҫеҫ мар, аслисен те юратнӑ сӑнарӗсенчен пӗри. Вӑл 1969 ҫулта сенкер экран ҫине «Чебурашка» мультфильм тухнӑранпа паллӑ. Пысӑк хӑлхаллӑ, лапсӑркка сӑнар Шупашкарта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӑл хӑйӗн тусӗсемпе пӗтӗм тӗнчене Чӑваш Ен тӗп хули ҫинчен пӗлтернӗ. Чай, чемодан, чебуреки, чебоксары. Странно. Никаких. Никаких чебурашек нет. Халӗ ҫак паллӑ сӑнар палӑкӗ Шупашкарта уҫӑлчӗ. Арт-объекта Василий Кузьмин скульптор пӑхӑртан ӑсталанӑ. Ӑна ҫынсен киревсӗрлӗхне пула юрӑхсӑра кӑларассинчен упрассине те тимленӗ. Чебурашка сӑнарӗ ачасен ҫутӑ ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртессе, савӑнӑҫ парнелессе шанаҫҫӗ парк ӗҫченӗсем. Пирӗн паркшӑн ҫак сӑнара уҫни питӗ пысӑк уяв, пысӑк пулӑм. Ҫак арт-объект тӑвас шухӑш пирӗн тахҫанах ҫуралнӑ. Халь вара ҫак персонаж пирӗн умра. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗш валли ачасем валли пирӗн тата тепӗр парне пулӗ. Пӗлӳ кунӗнче паркра интерактивлӑ ача-пӑча лапамне хута яма палӑртаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Ку эрнере Раҫҫей халӑхӗсен поэзийӗн «Атӑл асамачӗ» фестивалӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен пӗр ӗмӗр тултарнине тата чӑваш поэзийӗн классикӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалланӑччӗ ӑна кӑҫал. Виҫҫӗмӗш хут иртекен уявӑн чи пысӑк хӑйне евӗрлӗхӗ ӑна онлайн мелӗпе йӗркелени. Фестивале хатӗрлекенсем наци вулавӑшӗпе пирӗн телеканал. Поэзи кӑшӑлӗ те наци телекуравӗн эфирӗнче пулчӗ. Чӑваш поэчӗсемпе пӗрле унта вуншар халӑх сӑвӑҫӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Тӗпрен илсен, тӑван чӗлхене, тавралӑха, ҫӗршывӑмӑра халалланӑ хайлавсем пулчӗҫ вӗсем. Вӑрман хӗрринче юман каш-кашлать, юман айӗнче йӗкелӗ ташлать. Йӗкелӗ ташлать тымар ярасшӑн, тымар ярасшӑн, шӑтса тухасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Чӑвашра кӑна мар, ҫӗршывӗпех, чикӗ леш енче те паллӑ ятсене тепре аса илтӗмӗр фестиваль пулӑшнипе. Поэзи кӑшӑлне аслӑрах поэтсемпе пӗрле ҫамрӑк ҫыравҫӑсем те пуянлатрӗҫ. Вӗсен сасси те янравлӑ, чӗлхи вара пуян пулнине курса ӗнентӗмӗр. Эпир те, сӑвӑ-юрӑ тӗнчине хапӑллакан ытти ҫынсем те. Атӑл асамачӗ фестивале ытти халӑх ҫыравҫисем те хаваспах хутшӑнчӗҫ терӗмӗр. Марий Эл, Мордва, Якут, Удмурт, Карел, Чечен республикисем, ытти тӑрӑхсем. Поэзи уявне хутшӑнакансене Раҫҫей ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Николай Иванов саламларӗ. Вӑл пӗлтӗр чӑваш поэчӗсен Мускаври кунӗсене те ырӑпа аса илчӗ. Паянчченех ҫав тӗлпулу чун-чӗрере упраннине каларӗ вӑл. Кӑҫалхи Атӑл асамачӗ пултарулӑх лаҫҫисемпе те пуян пулчӗ. Марина Карягина сӑвӑҫ палиндром вӑрттӑнлӑхӗсемпе тӗлӗнтерчӗ. Юратса пӑрах, выҫса пурӑн, айлат, уҫ утрав, ака тута путрӗ хете, лӗп ансавах. Ирина Бритвина ӳнерҫӗпе тӗл пулакансем ҫӗнӗ тӗнче уҫрӗҫ тесен те йӑнӑш мар. Сӑвва ӳнерӗн ытти тӗсӗпе ҫыхӑнтарни чӑнах та чикӗсӗр асамлӑх евӗр. Поэзипе ытти илем ҫыхӑнӑвӗсене перформанс тесе палӑртнӑ автор. Дмитрий Воробьев сӑвӑҫ вара сӑмахсен кӑна мар, сыпӑксен шайлашӑвӗпе тыткӑнларӗ. Тӗлпулӑва хутшӑнакансем хӑйсем те ҫӗнӗ сӑмахсем, пурте пӗлекен сӑмах ҫаврӑнӑшӗсен ҫӗнӗ пӗлтерӗшне шырарӗҫ. Кӗтмен ҫӗртен амаланнӑ ҫӗнӗ шухӑшсем ертсе пыракана та сӑмах вылявне халь ҫеҫ туйма пуҫланӑ ҫамрӑк авторсене хӑйсене те тӗлӗнтерчӗҫ. Атӑл асамачӗ тӳпене ҫӗкленчӗ те вӑхӑтлӑха пытанчӗ. Ҫав хушӑра вӑл тӗнчене 100 тӗслӗ асамлӑ пайӑркапа, вун-вун тӗслӗ чӗлхепе янӑракан саспа пуянлатрӗ. Тепӗр хутчен вӑл Атӑлҫин ҫитес ҫул ҫӗкленӗ. Унччен вара кӑҫалхи асамат кӗперӗн ҫутипе ахрӑмне интернет уҫлӑхӗнче тупса савӑнма пулать. Чӑваш Енри биатлон центрне туса пӗтермеллех. Ҫак ыйту тавра калаҫрӗҫ те Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа Раҫҫей биатлонисчӗсен пӗрлӗхӗн президенчӗ Виктор Майгуров. Тӗнче кубокӗнче ҫӗнтернӗ чӑваш пики Татьяна Акимова икӗ ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн Раҫҫейри биатлонӑн тӗп командине таврӑнать. Спортӑн ку енӗпе ытти яш-кӗрӗм те лайӑх кӑтарту тӑвать. Анчах та Чӑваш Енре биатлонистсене хатӗрленмелли вырӑн ҫук. Республикӑра 2014 ҫулта биатлон центрне тума пуҫланӑ. Администраци ҫурчӗ, котельнӑй, каяшпа насус станцийӗ, трансформатор подстанцийӗ. Алса пӗрлешӳ ҫука юлнипе ҫаксене ҫеҫ туса ӗлкӗрнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев строительство ӗҫӗсене малалла тӑсасси пирки каларӗ. Проектпа смета хучӗсене йӗркене кӗртме укҫа уйӑрнине пӗлтерчӗ. Инвестици политики енӗпе тимлекен канаш йӗлтӗр трассине тума тата кирлӗ хутсене патшалӑх тишкерӗвӗ витӗр кӑларма 5 миллион тенкӗ ытла уйӑрассине ырланӑ. Раҫҫейри биатлонистсен союзӗн ертӳҫи Виктор Майгуров центр хута кайсан унта тӗрлӗ ӑмӑрту час-час йӗркелесси пирки каларӗ. Элӗк районӗнче Ҫӗнӗ ҫул тӗлне бассейн хута каймалла. Вӑл мӗнле ҫӗкленнине районӗпех сӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен халиччен муниципалитетра. Университетра бассейн кӑна мар, ишме юрӑхлӑ юханшыв та пулман. Манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева та ҫӗнӗ спорт лапамӗ тӑвакансемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Элӗк районӗнчи физкультурӑпа спорт комплексӗ 2009-мӗш ҫулта хута кайнӑ. Малтанхи проектра бассейн пулнӑ, анчах каярахпа ӑна ансатлатма тивнӗ-мӗн. Халӗ бассейна спорт комплексӗпе юнашарах тӑваҫҫӗ. Корпуссене каярахпа ӑшӑ коридорпа ҫыхӑнтарӗҫ. Паян кунта бассейн хуранне бетон сий сараҫҫӗ, хушма пӳлӗмсем хӑпартаҫҫӗ. Ҫынсем ҫителӗклӗ темиҫе ҫын ӗҫлет кунта халь? Ҫынсем ҫителӗклӗ, 20 ҫын ытла ӗҫлеҫ. Ҫителӗклӗ, пока ҫак объем валли ҫителӗклӗ. Техники те, стройматериалсем те ҫителӗклех? Ҫителӗклӗ. Хӑҫан пӗтерме палӑртатӑр? Ну, ноябрь вӗҫнелле, наверное, планпала тухатпӑр пулӗ. Бассейн 25 метр тӑршшӗ, 4 йӑрӑмлӑ пулӗ. Унсӑр пуҫне салӑнса тӑхӑнмалли медицина пӳлӗмӗсем вырнаҫӗҫ. Ҫӗнӗ ҫултан вӑл туллин ӗҫлесе каясса шанаҫҫӗ. Пирӗн юнашарах пысӑк шкул пур, Элӗк шкулӗ. Унта 700 яхӑн ача вӗренет. Вӗсем пурте, вӗсен программӑпа та урок, это плавание пур ведь-ха. Вӗсем ҫӳреме, ну, бесплатно теперь ӗнтӗ вӗсем ҫӳреҫ, та тӳлевсӗр ҫӳреҫ вӗсем кунта. А аслисем тӳлевпе вара ҫӳреме пуҫлаҫ ӗнтӗ, график туса паратпӑр та. Тӗп тӗллев ачасене ишме вӗрентесси, аслисене сывлӑха ҫирӗплетме май туса парасси. Апла пулин те бокс, ҫӑмӑл атлетика, аэробика, йӗлтӗр спорчӗн секцийӗсем ҫумне ишев тренировкисем хушӑнсан ҫамрӑк спортсменсен ку енӗпе те наградӑсем пуласса шанаҫҫӗ. Республикӑри спорт министрӗпе Василий Петровпа тӗл пулнӑ май районти спорт шкулӗн тренерӗсем хальхи йышши стадион ҫуккине те палӑртрӗҫ. Строительство техники ӗҫленӗ май чупакан тата футболла вылякан уя чавса пӗтернӗ. Кӑҫал республика бюджетӗнчен 10 футбол уйӗ тума укҫа уйӑрнӑ. Элӗксене те министр проект хучӗсене хатӗрлеме сӗнчӗ. Халӗ спорт объекчӗсене хута яма наци проекчӗсем те, патшалӑх программисем те пур. Кунта та республика ертӳҫисем футбол уйӗ тума май тупаҫҫех. Футбол тенӗрен Шупашкарта шкул ҫулне ҫитмен ачасен футбол лиги те пур. Кунта йӑлтах чӑн-чӑн футбол тупӑшӑвӗнчи пекех. Судьясем, тренерсем, спортсменсем тата вӗсене хавхалантаракансем. Шӑпӑрлансем ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ултӑ ҫичӗ ҫулти ача-пӑча футбол вӑййин вӑрттӑнлӑхӗсене аван пӗлет. Уйрӑмах хӗрлисем. Вӗсем хирӗҫ тӑракан ушкӑнри юлташӗсене ҫӑмӑллӑнах улталаса хапхана мечӗк хыҫҫӑн мечӗк кӗртеҫҫӗ. Пӗчӗк спортсменсен ӑсталӑхне Артур Николаев тренер туптать. Кашни эрнерех вӑл 3 хутчен ачасемпе физкультура занятийӗсем ирттерет. Шкул ҫулне ҫитмен ачасен футбол лиги проект 2017-мӗш ҫулта хута кайнӑ. Унта тӑтӑшах республикӑри 112 ача сачӗ хутшӑнать. Вӑт ҫавнашкал шӑпӑрлансем ӳсеҫҫӗ Чӑваш Енре. Пушӑ вӑхӑта эсир те усӑллӑ ирттерме тӑрӑшӑр. Тепӗр эрнере тӗл пуличчен вара аван пурӑнӑр. Чипер юлӑр.